na bisque cacho de calor, para ook met explico rato di con e cacho nota in calor. E cacho aqui polar eigenlijk een raça mix breed, het dat die quater raça eigenlijk, het Labrador, Golden Retriever, Pitbull en Husky. Aan de doorkijk had je ook een husky, en met hobby, exercício. Dus aan met bij cana, normalmente met bij high conele, bij sacatura energia, bij landra, lama, etc. Per ebiaki, normalmente orbi bij hike, lo qualche abitacita, mita bij hike, mita hibe cachokas, at ora ei mita bij busca comida. Per kika pas ebiaki, cacho orbi bij hike cone, en bij lora sumes din pisca, kota putri. Dus eu orbi ja, mina po mei bekas, mina po mei bekas e kachoki, dat drumi ding erko se kami, we bij be mi et dat orbi de land dat ole pisca putri bij hende. Ik ben met die nou met bij kores hali kubro comindo rato na Chinese. Maar bij een Chinees, dat de ork makabi paga kaba, het Chinees die no, die hoop hier dat waar laat die bo. Zelf is zijn probleem, naturalmente, lomino bij kumbrokose hoor, lomino bij kachoto. Ja, zie je ora komi busca da po wak walu gamit ay habri pa ay comida, pero in momento ja maar paga kaba. Dus je hoort, politie kan dat reden ding. Een senhora politie komen hier, die keer ja, de kinga auto tak komen, die kunnen nou auto te dimi. Maar spanta, maar kies ook toch heden atarka mi cacho of besa hasidan mi cacho. Maar hij was kasi mane een shock na die no cacho te calor. We kon not a klop pas sobra e cacho durante die hikes dus wak bo ook na a mit bin kesaki. Saki meeting, dus we na je wak koki. Apa habis sih? Beswai koki besa saki kita. Besa kono seki kita. Amate di awal. Precisa sabe, tá boa mande cacho, na va pas test. Dus hoor, ik had zo, Carabiaca met de baby ouwe, ik had zo de baby sam kom je eigenlijk. Maar pak het daar, dat hij met de pokel, hij moet hij zo, het had zo een sandwich. Dus hoor, met een sandwich speciaal p. Era zo'n eigenlijk, hoe heb je hier, de bisassi, politie reclamaken te maar ik had zo. Wel, si nos eigenlijk naar Inglaterra, het eigenlijk, het obligato, maar ik had zo, maar dat wij koken na, speed bosaki kokita. Saya tu kau hung toy be hunga? No. Seatbelt? Aha. Sakto seatbelt di kacho. Okay. Normalmente bota koye kacho bota mari bota hinke de seatbelt pa sobra set op evitar pa sumiso proteção e escondi so sino se ta kacho e po bai una bota bota e causa accident e kacho bota contra e bota contra windshield dus. E ora bota hinke sake e ding bota mari kacho. Dus verwacht ik met de die surato zo dus de losse kacho bolle maar retro e eri baje corbo e dat die pisca putrir baje mi kana de full auto moet je ben ku amita de que kacho ina ku pisca putrir baje não te quer hope hen na rubo losse sei de cor de kacho de auto pio ku besa pisca putrir baje dus ora e polícia bing ela bidde na boet a me ina de shock pa wak por me kas pa wak de kik pa kiko eigenlijk polícia na de boet. A menos que passa se tá gusta ronch de tic-tac-toe, para a polícia que não de caso aquela ela gewoon marca toko. Dus dat die bestaan ora que hond, we die dagelijks voldoende eten van voldoende kwaliteit. Wakke cachorro, ik heb ook zo wakke cachorro raad. Zeg het pas ook cachorro die hammer? No. Okay. Cachorro, betul wakke cachorro cuidar. Okay. Eta para que cachorro me zet in drinkwater, wak met dat die kon die ouwe, a we met die outro bottle to bien. Ja. Dus wat? Outro bottle yen kom big ouwe week. Ik heb een cachorro nog valt ouwe. Eta para, een cachorro ten alle tijden een dinosaurlijke beschutting krijgt tegen de zon, regen en wind. Ik cachorro dat de auto kemen en dat het beschut. Hoor, seguinte tá, honden en dinosaurlijke medische zorg krijgt van dierenarts. Wat je dan? Paspoort. De cachorro. Cachorro hij toes vacune, cachorro tá sterilizado também. E me tava dando rato mi veterinário habri para me para puntra eigenlijk se dan kennen para wat record também tudo biana que vai seca dierenarts. Te ook ne cachorro biramalo. En ultimo tot de honden, ook indien hij aangelijnd is, voldoende loopruimte tot zijn beschikking heeft. Ik had zo dat in de auto. Dan kom ik met die loopruimte. Met een keer de orke wetgever heb ik gelijkie. En dan pensa ik dat gewoon voor die kaas. Wat maar nou de auto. Ik ben die met die loopruimte de auto. Correct had zo. Ik ben met een keer aan mijn zei. Ook met de ponemes eigenlijk kijken er zo die boetposten maar niet de morgen toeleggen. Nu kan ik dat schrijven. Dan wacht die kork ook had zo de auto. Ik cachorro dat ambiente também se estava no vida mencionar já tá atari cava
Leef back dat een poco habri, e betaan dat het habri sufficiënt. Que men, e cacho later de beach, que men cacho as met de keer te frio dat ding, que men met de keer te gewoon moment opname, ko hende drenta, porta ja, ela spanta, porta to hende capaz que trauma de cacho, e di okay, bang ja morata que nada para regla assunto aqui. Agora, senhor, mas é fácil. Quando pague boot. Moet bij korte. Moet ik assim pague. Zij met de pensa ook die hasse. Assim Met de keer moet even de moments. Também na bom oproep ao vai de juez e bota bem que história que de juez que prueba que eta paciente de vet clinic bota mostrar bota ao boco e antes que era história. Met de keer dat aandoen. Mas uma história juez te bisa que comitando lá é boot. Sim, não. Por bem, não é? Se não por bem, vamos ganhar nunca. E não somente sei, já como está aqui na, me que vai ponto também, so, e tu ainda bisa que tu estima cachorro, pero dia 23 de dezembro vai lá me cachorro uit, mas vai haia full neste de cachorro com na bente na. Sei tá cachorro de berabara quando tá ao comida. Vai ter essa comida panang, na haia neste de 8 pepe, ding espaço lá com ei, mas o resto me busquei, de berabara ma contact resto, o resto me busquei, pero ja mama dat ook super en neste dat die mama que bent dat um puppy na ainda na putrampo bij back pas sobra no hai puppy que me ma bij que puppy ma hi bete nan ook na francamente mas hij medo die hasse koken sobra police van bij te boots die bia que ben que saki Ja. que saki e ook na na patour e hene nee no Misa ko di hobby hende ta. É. Cuida ka choma, bibili ka chona marad in solo. Pouco água, não tem água mês, então etc na midolo. Pero bibili ka choki ta, é um cachorro de pading. un cachorro di padenta. Anto ja, bita papian dat também tudo Facebook war is nga bi papi kwedi skop ko tudo cornvak. Mita bita bisa vak siri bara bota preocupar com batat bota um rende que eu estima bestia. Agora mita putra ora para contact me celular tá 568 45 22 tá biba com cachota biba. Eu vou biba também e gasebo ook nak bita pagando handyman especialmente para cachorro aqui. Nós não vamos receber um coffee douche sem aqui junto. Ou se botar dinheiro, bobo com inteiro corpo é policial com arnhem whatever. Bumachti bem conectado. 568 45 22. Tene, masha danki. Eu me passo da bocas. Sim, não, passa mi casa. Biwa ko e cachorro eta biwa. Ture meubels sang malaga tra costa meet pa bi push com mi cachorro. Ah? E cachorro tem brau de pushi? Sim, não, eta vai bom que pushi. Ah, eta vai bom que pushi. Well, senhora Rosalinda Van der Ham, hopi danki patay awe. E, wanneer perde kapisa, un consejo, no pague boot, vai corte, botin derecho. E se não está assim, se o juiz me sabe não, botin pague toch. Ja, dat begin. Pero a mim quer botar como esse juiz, era botar vai com ele também em corte, para mostrar que até Kachota bom bota polgi. até Polar que tá brau tu rende. Sim, eta é brother e cachorro hopi social, tá cima rende. Polar. Botei? Até. Botei. É trein. Sim, é die training, hij training, basic obedience A, basic obedience B, hij agility training também. Alright, hope dank senhora. Hey, mas dank, thank you. Terkos bom.